Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. Pini Jirikindeng Junior College SMC maiphu Poiri Rongpi kachepahemphu pon amei along Charchim Moja Committee abitung atum lapen Mojadar Kennedy Enghi, Rat Saiklembang Komol Sing Ingti, Lachit Terang, VDC maiphu barim Lucas Milik, KSA abitung atum chetongdun. Labangso amei along college alongle alam ke aputhak kachingki chethan pon ke labangso alongle lake kedamtang 2016 aningkan pen Jirikindeng Junior College SMC atum chepaduksi chiri 60 longle nangji pusi EM Tuliram Ronghang aphan lamthe palesi KAAC along Land and Revenue EM kapinkhat ateng pen mondol atum sai cheklemsi Jirikindeng Junior College aphan panongsi chiri 70 alongle apatta pi-ik-etlo. CEM Tuliram Ronghang alangli dak Jirikindeng meeting nangkedo ahut, halabangso ahut nelitum memorandum pidunlo college abaha. Amat labangso memorandum kepidun ahut alangli si CEM akehai Tuliram Ronghang neli men sunglor si kipu. Neli jirpo Kennedy Enghi alangli pu college aphan longle longle lang pu. Lasi neli non amat dak nelitum along revenue EM do, alangli Rupsing Teron, bangso alongle abang pinot pusi neli order pilo. Pu labangso alam pudet ke nelitum aphan alo nanghanglo, nelitum along alo avedet. Amat la memorandum alo si pidamkok, an number phli along ke longle alam kedo apot alangli hala dapri recommend nangkuridunsi labangso alongle nelitum along. Lasi non apor ahut Jirikindeng Junior College alongle along Babu Hanse, Rajen Terang atum alongle dak do puke nelitum kroikre. Lapen EM sangpi Rina Terangpi sitame Jirikindeng apharman development kevan ke mepiklo. Sitame college alongle along ke nelitum pekthekthe puta lamthe chepaklang pon. Te ke-ot atum jongsi nangji pulote Karbi Anglong mate dak Amreng constituency ta an alongle kethelang. Along kaprek kaprek sang na ilitum dak bihup chot ke department inglong de bihup ke ketia ta develop nelo. Area si develop ji sitame ha anut kaprek arong kaprek kaprek area ta pa-develop na. Halatum ta auto bhara kopine office jongsi along kaprek kaprek dolo pulote ladak communication mate la auto chevek chot atum ta isi avarsai doji pusi nelitum Boromra ahin pen ke ningjelo. Pen neli solajong neli S Tumukhim Boromra pen abangke laso atengsi neli keningjedunlo, lasi neli lamthe ke la-anso. Non Social Welfare Department atum hem kekim dam adim lake college kekimji pu Jirikindeng Junior College along athanbang atum asap chirungsi longle kepacheklemji aphan 20,000 an JCB pen longle pacheklam-et aphi Jirikindeng Junior College SMC atum aphan lamthe isi avepin pen menmen hem kim damphit abangke nelitum aphan nangkelang roplo lapen ningduklo puta rat pen lamthe chepaklang pon. Pi kangtung te means college aphan ke chiri 60 vet ke actually alongle amatsi nelitum dordelang. Ilitum kadokave atum ta chinilo. College alongle ke adang thedung nangji sitame menmen ke nelitum chiri 60 ansi ladak pen hang pon chotlang sitame non ladak amat ke college aphan det ta adim si kedordelang apotsi nelitum akaprek a-department pen akaprek aphan abangke nelitum pi thekthelang pusi nelitum chingvai pon pen chekroi ponlo. 60, 60 bigha alongle nelitum land allotment en-etlo labang ladak si non abangke karjulong ateng pen EM abang ladak social welfare pen haladak si office kekim pu alam si nelitum arjulonglo. Lasi labangso alongle abangke non amat ke college alongle rat pen kachekroitang, rat atum kipitang alongle, college aphan kapanongtang alongle apotsi labangso akam abangke non amat ingtonchet nanglang, ington nangji pusi neli nathu pen mate nelitum college along keklem rapet akorte lapen ingjir atum aphan an apen choningri parpiklo alangliphan labangso akam abangke keklem ponpedetji aphan. Athema longle along kaprek kaprek dolang, sitame lake college aphan kapanongtang apotsi, college aphan kapanongtang alongle abangke, along abangke alangli klemkledet asonte meparji pusi neli nathu pen choningri ponlo. News report, KATV News. Phaikuni niphai 24 arni KSYC, KUYA lapen KFA songthom hamphang asong pen KAAC Principal Secretary aphan chetongdamsi Joint Director of Health Services cum Member Secretary District Health Society, West Karbi Anglong Hamren pen kepaklang pon voreng anghoi advertisement along SDH aphan anghoi kepanong pipedet aputhak pinpur alo kepajirdam. Pinpur alo along kejong pon ke bangso anghoi kepaklang puthot kecheng pen paklang thuvek nangji, jongsi klem bor-idet pulote lake moso dak kachesong angdeng kedeng pon along KAAC kachari atumsi adai che-en nangji pusi pherangke athengno ningje. Association, KSYC, lapen KUYA asong pen kedamtang 19 November arni discriminatory job advertisement Joint Director of Health Service West Karbi Anglong pen kipi abangke, netum songthom pen abangke lake totally reject lo pen. Mantu na deng un-e netum ke. Deng un-e pusi pini netum memorandum along etok daklo. Lasi netum ladak pen kipu kangtung nangtum media through pen Tuliram Ronghang le the government lapen Joint Director Health Service West Karbi Anglong a-office an tum kipung tung mangalalo. La prapjin pen la chen thuning. Prapjin pen labangso advertisement labangso Karbi aphan kelangrok, Karbi aphan aman kepipe labangso advertisement ma che-en thuning. Che-en thuthe pulote kevangji lang arni labangso kapache-enji aphan la government atum aphan labangso advertisement kachepa-cancel thuji aphan ko-an nangdengse klem nang ma netum kechesik ding dolo. Lapen SDH apharman phan 60 an panong pi pensi puthot voreng anghoi kepaklang pon nangji, jongsi klem ponpe pulote hamphang asong do-an chingrum pen erset phrongset pen kachesong asai dengji puta ningje thu. 19 arni medical department along NRHM along keklang GNM lapen ANM apo asakri mate keklang mate vacancy post along keklang along nelitum song do-an abangke ningduk chipilo. Lasi nelitum kaningje kangtung mate kipu kangtung ke lapu helo je, laso a-post along ST, P lapen SC lapen OBC atum aphan ke reservation dokoklo, ilitum Inglong aso mate STS aphan ke reservation kave apot nelitum songthom pen ke lake totally oppose lo lapen ningduklo lapen kerak meme alam lo puke. Ilitum adim pen Joint Director Health and Mission pensi ase advertisement paklangdet aphi ilitum aphansi a-seat abang, reservation abang ave thudet, lapen bang aso aphansi reservation abang bikok, laso ningduk chipisi nelitum pini CEM sir aphansi ene memorandum isi pi pulo, alangli avedetlo, laso aphi ilitum Principal Secretary aphansi memorandum isi pilo. Lasi dak nelitum tokdaklo, nelitum dak a-post do-an ke dak nelitum Inglong aso aphan ansi nangpanong pi-et nangji. Lasi laso ateng jodi nangpipe pulote nelitum kevangji arni sitame democratic aron ateng pen nelitum kachesong nangkokji. Lasi nelitum non ta, non pen pulo je sodak pen je laso a-post abang keneko hoi nelitum Inglong aso atum aphansi pivek nangji pu abangke. Lapen laso reservation system abangke 2012 pensi aik do pusi pu, lasi labangke la chi-remove nangji lapen akimi laso Reservation Act abang selam thu nangji pu abangsi neli la nangtum angno pen. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.